kita sadarion imana tersurat di sada raja-raja 17 manuka sanad sada sahatuana onan tajahama marsikat sering ayat na parpudi ratmahita majaha dungi rumah hatan dia halak tisbi sian halak paisolat ni gileat madok tu si Ahab sono sitong na mangulu Jehovah debatani Israel jala ahu marhalado di jolona dan jadi ro nabur manang udan manang 3 tahunon molo sojolo ahu madokon lahuma hosyanon jala todong madupak purba jala martabu ni maho di labung sungai Kerit na di bariba ni Jordan dungi lahuma ibana jala di bahen maho bartu hatani Jehovah lahuma ibana tutu jala hudul di labung sungai Kerit na di bariba ni Jordan jadi pemaka pidong sigap maboan tu ibana sagu-sagu dohot juhud nai dohot bodari nai jala sia sungai ma ibana minum ima sahatna martua do natumangihon hatani debata jalan na piopsa amen. Tidak koma hapor siautai songonahin na tidak kon ni dongasat donga tahasa porsiaon di pedok pertubion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato palangit doho tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasesadai imana tubon di Maria nagabe-gabe asyam di tor barbadia andorak subuhan ido tu hatta natu mau na bernit ipa uman ni selatus na matetar pajal di bana di hau pinor silang na tua tuban watoru bitanom na mulak mangulu di arpa tulu na manai kutu surgo lau hundur tu saung debata Jehovah amanai pargugun na suatu dosani di simai bana pemula sebutan manghuluk na mangulu amat au porsea dito di perbadia jala adok sada huria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia do dihasesan di dosa do dihatain na madok mulak mangulu sebut daing halak nong mate do dia ngolos amen tabigi mati ting di mengguta sadarion Horas ma dihita saluhutna. Shalom. Titing tabiagema titing namasa
di bagasan Huriata di bagasan Mingguon titing minggu pa 20 halihon dung Trinitatis 25 Oktober 2020. Parjolo topik Jesus do aik hangoluan. Na paduahon parhobas boima tajaha di warta. Na patuluhon titing namasa. Na parjolo pertukaran mimbar pangula nagoktiki. Sadarion Minggu 25 Oktober 2020 di Patupa Distrik Sapulusia Bekasi do pergantian Parjamita Pangula Nagoktiki ia amata Pendeta Nasir Abednego Silalahi STH MM Marhobas di HKBP Harapan Baru Inang Pendeta Sri Warsita Marhobas di HKBP Durenjaya dan Perumnas 2 Bibelfro Wamilda Tinambunan Marhobas di HKBP Harapan Baru Laos Papungu Pilihan Dohita Tupak Kobasion Distrik Sapulusia Bekasi di Baheni Tapilehoma Nadenggan Tudebata na paduahon dana tu pengadaan sarana parkir dohot dalan nunga di tuhor huriata tano bidangna 763 meter persegi harga per meter 4.250.000 rupiah ima lahu sarana parkir dohot dalan alani i di hari kotot panitia sarana parkir dohot dalanon dana laho pangaran tahap parjolo 1,5 miliar di baheni ni sosohom matu sude ruas ni huriata asarede rohata laho manitipon hepeng na tu panitia sipakeo ni panitia laho manggar tahap na parjolo paulahon ni panitia do sude akadana na tatitiponi marhite janji iman dohot mangulai dana tuduru ni huriata marhite proposal dohot pelean dung sidung permingguan ujulaho harwarhita sian gereja na patuluhon pelean hamalatian gotilon laho manggohi anggaran di huriat tahun 2020 ima patupa pesta gotilon alai ala situasi pandemi COVID-19 dope dang boy hita patupa pesta gotilon alai papungota do pelean hamalateon gotilon marhite amplop na pinarade ni huria sipakion ni huriata manggohi anggaran 2020-on pelean hamaleta gotilon on papungota ma di hari Minggu 8 November 2020 di Parmingguan Manogot Arian Dohot Botari alani i tapelehon ma nadenggan tu debata na paupaton na marbagas titing paduahon di hari Jumat 30 Oktober 2020 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya di Patupado Pamasumasuan Parbogason tu ianakon ni huriata Arnold Desman Huta Barat anak ni amata Saud R Huta Barat tubuni inata Rusmida Borsitorus alamat Jalan Famili 7 nomor 131 RT 01 RW 010 Kelurahan Marga Mulia ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya dohot Orwana Lydia Sinambela boru ni amata Damianus Sinambela tubuh ni inata Erni Borunenggolan alamat perlanaan ruas ni HKBP perlanaan Resort 50 Distrik 5 Sumatera Timur na palimahon ruas Parguru mamuka sedarion 25 Minggu 25 Oktober 2020 di Jalo Huriatado Gabe ruas Parguru ima keluarga Daniel Hutahayan Justisia Pratiwi Italiana Borsirait dohot 2 danak bawa 2 danak boru alamat Rawapasung RT 0504 wilayah Efrata turuas Parguru Najinalo ni Huriata asa jongjong ma diinginanna
mauliate. Anggiat ma keluarga on gabe ruas na burju di Huriata. Na paunopon dak danak na sorang. Na di hari Rabu 21 Oktober 2020 di basa-basa Tuhata do sada dak danak boru di keluarga ni amata base right boru sidalahi alamat Bulak Macan wilayah Sion. Hipas do dak danaki suang songoni nang natorasna. Tatangnya kon ma dak danaki asa si Burma Godang jala namar habiara tu debata. Program kerja tahun 2021 ala naing salpuhonot tama tahun 2020 ala ni sosohon matusde dewan dohot akka seksi seksina asa dibain akka program kerja nabe jala dipasahat ma tu sekretariat ni Huriata na lumelengna minggu akhir November 2020. Na pawaluhon ruas nahona RPP mamuka sadarion minggu 5 Oktober 2020 hona RPP do Chandra Eko Rentado Sinaga anak ni amata Marlen Sinaga nahinan tubuh ni inata Tionar Borsitio alamat Segawarna Rawabugel wilayah Jetun ala marbagas so pangatoyon ni Huria. Na palimahon berita ulang tahun torop ni ruas ni Huriata nomor ulang tahun di mingguon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun hata ni dibata nama dok di pesalmen 24 ayat 5 martuama akka na mangingani bagasmu saihodo pujion nasida songonima titing namasa dohot parhepengon ni Huriata tuhat tama nama sumasu.
Amin di batana sumurong sian salahut na roha. Imah mangaramoti aka ati-ati doot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Di hamungak kadongan saha porsiaon di bagasan guarani Tuhatta Yesus Kristus. Songon naung tabigi nakining tikting di Patupa, distrikta Sapulusia Bekasido, di mingguta sadarion pertukaran mimbar, pertukaran pengkhotbah. Alani parjuluh pasat hami, tabi dohot horas-horas ni amang preses, distrik Sapulusia Bekasi, dohot pangula, parhubas nadong di distrik Sapulusia Bekasi, hamima diutus marroster tu huriaton Padita Tibul Marapaung, Hami Marhobas di Huriata, HKBP Duta Permai Kalimalang. Alani hudok kami ma tuhita saluhutna, horas madihita sudina. Barita nauli hatani tuhata di mingguta sadarion, imah natar surat di Yohanes bidu 4, mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 14 songonon ma didok hatani tuhata. Gabi Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na margoar sikar mardonokon ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai. Alay adong madisi sumur ni si Jacob, jadi diwahen nang luja Jesus sian pardalanan, hudul mah ibana dilabung ni sumuri, tar di hos ni ari may, dungi Roma sadaburu Samaria, manahui aik, jadi didok Jesus mah madok ibana, lehonau minum. Ainunga laho akka sisianay tuhuta manuhor bohal. Jadi didok boru siamareima madok ibana, buasa mangido tapiak ko halak Yahudi sian au boru Samaria, aidang merpersoran halak Yahudi dohot halak Samaria. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana, out di botoho basa-basa ni dewata, jala out di tadaho na mangido aik sinumon siyako, raoloho mangido tu ibana, dungi lehonon na matuho aik na mangulu. Jadi didok boru-boru ima tu ibana, Tuan, tahu-tahu garis swadong diho, tolu bagas do tole bagas do sumuron tung siad dia ma tuho aik na mangulu, tung ubal gamaho asa oputa si Jacob na mangalehon sumuro dihami, ibana do manginung siani dohot anak konna rodi pinahanna. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana, say mangulahi mawas do nasa na minum sian aikon, alay nang manginum aik silihonoki na sotupa mawas bi rodi saliling ni lilingna. Ay anggo aik silihonoki gabi mual dui di bagasan ibana na mabaor sahat rodi hanguluan si saliling lilingna ima sahatna. Di hamgak kadongan saha porseaon di bagasan guarani Tuhatta Yesus Kristus, dalam perjalanan panjang yang dilakukan oleh Yesus beserta dengan murid-muridnya, mereka mengalami kelelahan, kelaparan, dan kehausan. Ngaluja alanungah mardalan na sida tung macegajang didalani Yesus Kristus dot akasisianay. Didok siya Judea sahatu Galilea.
alanima perlu mana sidah mengulun istirahat. Mengulun mah Yesus di labung ni sumur ni si Jakob songona masa di bagasan turpuk taon. Alanu ngaluja. Alayang gusisiana nunga borhat da sida. Lahu madiori mabuan bohal si panganon. Alanu ngalapar nungah male nasida. Alay di nahudul Yesus di labung ni sumur ni si Jakobi Roma neng mabuat aik sahalak buru Samaria. Di bagasani mapajupang dohot hatta Yesus Kristus di labung ni sumuri di hos nyari biasana di halak Yahudi berkelompok do moloro paropuan tu sumur ni si Jakobi jaladang di hos nyari alai biasana di manugot naido mereka berkelompok bersama-sama dohot di Sibotari sore-sore alai yang go paropuanon boru Samarion di hos nyari ido di terik matahari. Ahado mapahini beda di hos ni matanyari alamai leibana mamiring akka donganna jala mai leibana mamiring dirina sendiri ala si pardusa do ibana nunga piga-piga hali ibana muli bahkan didok di bagasan turpuk tahun 5 hali bahkan didongani ibana buseng adong naso suamina naso tunggani dolina seda aib doi dia kapar seorang dikucilkan do boru Samaria nungga dianggap ibana sarap perempuan rendahan jelahina do parangenya itu amat rendah didok merahiti-hiti do roh Yesus dipakulingi si pardosai HP didok di bagasa terpoktor robor-bori mandok hai puasa mangido ai kosianau ai danga do persoran ni halak Yahudi dohot halak Samaria sia dia do diboto paropuani halak Yahudi Yesus imasyanak kapak katayoni itu Roma di bagasan diri ni buru Samarai halak Yahudi doon dipanggil Yesus mak leho dia ai alero buru Samaria di dok buasa mangido ai kosianau ai song merpersaoran halak Yahudi dohot halak Samaria dangadong pardomuan ni sianna para joloipe mereka tidak ada persatuan dan kesatuan ganggang do benci membenci do panjang sejarahnya di persoalan ni halak Yahudi dohot halak Samaria mulut tajahai dia ke sejarah-sejarah sian Israel selatan do Israel utara alay kamang kenang dihita na hinahulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus diboto Yesus do isi do halak Samaria mulut tajahai adorang so do sesudah ni turpuk taon itor didok Yesus do ayo nga 5 hali ho mabuat adok tunggani dulim ditanda Yesus no sa udi do parangena tindakan na halay di mampuhon jala ulo do Yesus berkomunikasi dohot si pardosay ulo do Yesus pasahaton sada pagkatayon tu boru-boru na songoni dianggap masyarakat rendah Yesus mengalion pencerahan tu sada para puan halak Samaria
leho diau aik. Itu tidak masuk akal di rohani halak Samariai boru Samariai. Dan mungkin au mangalehon halak Samaria tu halak Yahudi sada aik songon pangiduan nai. Alero Jesus leho diau aik. Dua kamangkay na neng dohonon na marhiti-hiti terpuk tau. Asa disidu hape tuhatay patuduh kolong ni rohana. Nak PHP tuak kapar dosay. Dilihut Tuhan do holong ni rohana. Dia ka naman ada dirina. Dia kapar dosay. Dilihut Tuhan do begitu besar kasihnya. Tuaka naman ada dirina di bagasan akka hajahaton. Hita na dong dono ay nga kajolmay. Tang ditanda be diri na di hadapan di debata. Dia selalu menganggap dirinya itu benar di hadapan Allah. Di minggu ta sadaryo. Asa adong dihita introspeksi diri. Pangarimangan ni parnguluto nang pat nang mata. Sudi luhutna marsalado sudi. Setiap hari mungkin Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita tidak sadar dengan kepribadian kita, siapakah kita sebenarnya di hadapan Allah. Rodo Yesus Kristus di bagas terpuk tahun di pasahat do hatanay lehon puau aiki dibuka Yesus do komunikasi. Dia kajolma pardosay naolo sa tokong ibana mga tungsi ibana halak pardosa di mana dia dopan di mata. Sesudah terpuktan adong dosa da perubahan di ngoluni boru Samarai, dia bertobat, dia mengalami hidup baru setelah bertemu dengan Yesus Kristus. Tabiring maju masa-masa kopi ton noaing. Nak gining pajupak kami do parhalado esutinad dabi nga masudi masih tutuk di banabi seperti ala ni kopi to. Artinya di pengalaman nata ada itu aing di tonga-tonga di Hasianganon, di tonga-tonga di Portibion, apakah ada satu pembaharuan di dalam hidup kita dalam perjalanan keadaan si sonari lem terida hajojonokta tuadupan di debata. Adong do dihita sada pamikirion marhiti-hiti kana masong lem adong hataridan hatotoras ni hapor syauta. Pencerahan yang luar biasa diberikan oleh Yesus kepada boru Samariai. Asa disilu ibadah dari dok ibadah sesudah terpukau lehom madiau aik hagonwani. Ada pembaharuan hidup. Nunga marpiga-piga hali hita, marpuluh-puluh hali hita, mungkin beratus-ratus hali hita, pajupang doho debata, di tonga-tonga di joronai merhiti-hiti hatana. Apakah ada pembaharuan? Apakah ada pencerahan lewat firman Allah? Baso tunggu. Tanga dong pembaharuan. At juga residukun. Sasahalak na pigahaliho marbinggu. Ngapigahaliho majahay hatani debata. Boy dohonon na sikiat kali. Tetapi dalam kerangka kita bertemu dengan Kristus lewat membaca firman-Nya. Pajupang di bagasan na mabigi hatani debata ro tutong-atongan ni jore. Apakah ada pembaharuan? Rodo hita todopan di debata di bagasan na madada diri. Pardosa doaw. Memang tak takas na peditanda berusaha mere isi do Yesus na sebenarnya di bagasan terpuk tahun. Ibanda piga-piga hali na sida berkomunikasi dilihon si Yesus songoni pangatusion asa ditugu-tugu berusaha mere asa ditanda isi do Yesus na sebenarnya. Maka tahatay kami nakining di sebuah kantinan pergumulat dan wae ngakamang kenang. Alani namasa si sonari no aing. Baboy di sada-sada keluarga.
dohonon piga mana minggu alanya kana masa sonari. Adong go alasan ni dadiba, mabira ba. Ima jo alanya ka, dia ka pardagi goni. Dia ka situasi na masa di Portibio. Alay anggo pajupak kita dot hata ni debata, pajupang dot Kristusi. Iko setok tongdo. Batu honot tay dia kaparsorata di guluta si ganupari. Ada suatu pembaharuan marhiti-hiti na pajupak kita dot hata Jesus Kristus. Jadi di dok baru samarai ba madok ibana. Buasa mangido tapiak ko halak Yahudi siya nau baru Samaria. Adang marparsoran halak Yahudi dohot halak Samaria. Dang marparsoran. Ima pangatusion. Ima namasa hati hai Samaria dohot halak Yahudi. Dang adong perdomuan, dang adong parsoran. Alay di sino Yesus Kristus mengalihon sadahay baruon. Bulu memang dibereng akas itu na toropi Yesus pajupang dohot halak Samaria. Adong museng berkomunikasi. Mungkin adong doa kahata-hata na asing. Alay Yesus berani membuat suatu terobosan-terobosan yang baru. Itak nadong gunuaing. Akan na tua-tua. Madok tua kagelenga. Anggohita. Dang dungu tu sida. Hacit na binayan ni na siday na julo tu. O puta. Unang. Mardungu hodoti. Marahiti-hiti do dihita na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Terobosan. Pembaharuan. Neng patupaw ni Tuhan Yesus Kristus. Dia kena masa hati hai. Nasodok persauran ni Yahudi. Dohot boru Samaria. Dohot halak Samaria. Namar lapatan iban na dok Tuhan Yesus Kristus. Robahamu tua wakana loja jalan nasorat. Di jodoh kana loja. Di jodoh kana sorat. Di jodoh asarotu Yesus Kristus. Hakasi pardosay. Dang mardiay ber akasuku-suku. Bangso-bangso na asing. Di jodoh hatay. Asarotu tu hatay. Ngot-ngot dunguluton noaing. Alanyak kana maso. Alay. Di jutu hatay do hita taktong. Romahamu akan aloja jalan nasorat. Songorido nang biru-biru, sada namago biru-biru, diluluhi debatado, tong macelas rohani tu hatay, mulorosi pardosay, madaboton tu hatay, madaboton Kristusi, madaboton debata, di bagasan hamu baon ni rohanay. Hamu mulak ni parjahatido. Tumadik ko dalan na. Asa mangului bana. Asa mangului bana. Mulutong tadala ni pihak kamang kenang dia kapartikian. Di ari na binuhul ni debata taringot tu hamatiani. Ikut dalan nato ni nasa na mangului ikon mati. Alay ditiking uluton mahita padenggaton persaurata do debata songon ay kahanguluani ibana. Asa dihita hanguluani. Sudah mahita masih paregan diri tabi. Sudah mahita memperbarui persaurata do debata. Sudah mahita ruas ni huriat tahun di minggu tasadarion saya tong persaurat do Tuhani. Ada ngadong persaurat di Yahudi dot Samaria ido di dok boru Samariai. Alay di Yesus Kristus sadadoi saluhutna dang mardiai bari jauh Yunani Yahudi dohot halak na Samaria pe iko sude akan olo bertobat roh todopan di debata ibana penyelamat ibana mengaliau kaluan tu sadok jol mana persea di ibana sotong sotaruli huamang di haluan keselamatan na pinatupan di debata marhiti Yesus Kristus anak na yun. Sotuk sotaruli hoy nang. Nalujo ho. Diyak ka na margurede. Ditikiso masa-masa dupi kopitong. Aluja markur. Luja hita. Setoktong. Marparasorang diyak ka pungun ni halak Kristen. Hape sotaruli hita. Dilas ni rohay.
di napinatupan ni Dewata. Marhiti-hiti do didok. Asadang maraparaso ima pangatusyon ni Boru Samariay. Parlapatan adong dogip ni halak Jahudi do halak Samaria alay di Jesus Kristus di dok dangadongi Roma hamutuaw akan naloja jalan nasorat ICP naloja boru ahape ibana songoni suku ahape ibana naloja jalan nasorat Roma hamutuaw bohado hita di harorota marano petuhani adiga mahwamang arahonomo akayana kota keluarga taro madapot to hatay di bagasan parasoran na marapakrimon tuhanguluan na sa liling ni liling na asa marhiti-hiti turpuk taon di dok museng out di botoho ni na Jesus basa-basa ni Dewata jala out di tadaho na mangido ay sinumo siya ko ra ulo doho mangido tu ibana dungi lehonon nama tuho aik na mangulu out di botoho si basa-basa ni Dewata jala out di tadaho didok ima na mangido aik syakko ra ulo doho mangido tu ibana jala lehonon nama tuho aik na mangului tang takas dupi partinadan di Boru Samariay tutuhata Jesus Kristus alay di tugu-tugu Jesus do si pardosay di tugu-tugu Jesus do diliho do pencerahan asa di boto ibana isi do Jesusi mulai hati madihuriata bulu saya dipatupa dope tuak kaya anak kota tuk live streaming dia ke partike sonari akapar guru malua ditugu-tugu asa manada isiru Jesusi sangok kita dihuriani Kristus ditugu-tugu dilehon pencerahan asa takas tatada isiru Jesusi asa ditadaho isi na mangido aik siyako raolo maho mangido tibana dungi lehonon na matuho aik na mangolu di bereng Boru Samariay ay sokon dia do lehonom mo ay tahu-tahu pe sodom diho ay bagas do sumuron mura mabahenom mo tuaw ay lehonom mo pakatusyo si sokon ido pe di roha di Boru Samariay taktakas do pe isi do Jesusi pertinadaan ni ibana sokon ido hita kamang kena adong gihana marulang tahun salak na tua-tua nga 75 tahun di bana hudok umur 75 tahun mahoy nang disadarion mulu 75 tahun umurmu disadarion tarayahon tapes tahun las rohata ale husukku majoho adonggo di apil ho hata ni Dewata ayat-ayat sada ayat satahun sada ayat satahun unak sada ayat seminggu mulu di apil ho sada ayat setahun hata ni Dewata berarti nunga 75 ayat di apil ho luar kepala hata ni Dewata sada setahun ditugu-tugu do setok tong Boru Samariay asalam terida pakka porsiona tu Jesus Kristus alani do sesudah turpuk tau gabi adong dosa dah hai baruon perubahan di Boru Samariay naso porsia tu Jesusian gabi porsia gabi Roma ibana didok ibana ma leom matuau aik haguluani aik sisongoni unak sailuja biauro tu sumuron manahui aiki halani do di tanah inaholongan ni Tuhan Yesus Kristus di umur 3 tahun mahita dong memperbarui diri tay di patikian dia mahita rotua dopan di Dewata bisa di hari mahita sotunggo lemah tua songoni pamatangi hapedang lemah tua pakapor syauta mana dopet Tuhani hadigan mahita ro saya tong lauhat mata
tari dahonot tasita songonak na porsea. Sesudah terbukti dong di jalo porsea Maria ima Yesus Kristus nasa porsea yan ibana gabi porsea gabi pasu-pasu do ibana tuak kana humaliang ibana songonin ang ngolo di Jesus gabi pasu-pasu do gabi ay hangoluan doi hangoluan di pardagingon dak hangoluan di partodion di hangoluan na sa liling nililing na di patupa di batadoy. Tetapi kapan kita mau bertobat, mau datang tu ay kahanguluani di pahimay Tuhan itu mang adigen rohi tatu tuhatay di bagasan na paubah rohatay parangolotay di pahimay Tuhan itu hitay inang di pahimay Tuhan itu hita. Kapan kita mau datang bertobat di hadapan Allah? Di jauh do hita sa luhut na ro mahamong ro bertahan do hita di bagasan ngolutay di bagasan dosatay di bagasan hajahatotay di bagasan songoni hita habi nunga disok ro mahamong ay do ay hangoluani na manginom ay hangoluani na hupasati na sotupa bei mauwas ro di saliling nililing na ino benedok ro boru semere lehom madyaw ay si songoni. Amin martang yang mahita. Mulai hati Tuhan dihatam apalagi siang nyaryo na setok tong pengotok kami tu ay kahanguluani Jesus do ay kahanguluani na mga leon ngulu di hami ngulu na sa liling ni liling na ikut takas maparsoran nami dohoto ali di bata mulutong piak ka na masa di situasi COVID-19 di tonga-tonga ni Portibio alay na yung mahami Tuhan sa toktong pauwa rohan nami anong di kami pertobatan say hubay kami persoran nauli na dinggan mararapo ko Tuhan asa taruli kami di hanguluan na sa liling ni liling na pasu-pasu sudi ruas ni huriam asa buhi Tuhan kami mangulahon sudia kaulahon na pinasami tarlumubi gabi pasu-pasu kami mararupon akadongan nami cholma nang nahumaliak kami di tonga-tonga ni Portibion marsanga po Tuhan olak niyon rodi sa liling ni liling na. Amin. Mari de mahita huhut mahita papungu peliata. Satu kini, tujuh
nami na di banwa gijang, hodo hararuan ni saluhu sulihon na dingga do na solibasa na moliutus. Kupasat hami ma siya nilomi tu hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulok karajommu di tonga-tonga ni huriam do di portibion, buhay marohan nami marhiti-hiti todim, salamu tada hami gudang di siliho-lihomi tu hami, salam gir-gir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nami na di bano gijang sa pinorbadia makuharmo sa Roma harajaon mo sa saat molomo ni roham di bano tongaon songod na di bano gijang leon matu hami sa dariok kangulo siap hari sa isa madu sa nami songon panisa nami di dusa ni dongan na merdusa tu hami unang kami tugiho tu pangujunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho di sodak ko Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopak ko Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamina tutondim. Horas madihita sa luhut na kamang dotamokenang remaja na pasubulong sude ruas ni huriata HKBP harapan Jayaon. Horas madihita.